Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi pa 20 December mu chaka ichi cha 2023. Mawu athu poyamba achokera m'buku la mprofeti Yesaya mutu 7 kuyamba ndime ya 10 kuzalekeza ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Benito Kazika kuchokera ku St. Martin de Porres Parish mu Diocese ya Dedza. Ndipo mawu amuthenga wabwino achokera muthenga wabwino monga adalembera Luka woyera, Luka mutu 1 kuyamba ndime ya 26 kuzalekeza ndime ya 38. Amene akutiwerengera mawu amuthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Onani, namwali uja watenga pathupi. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Chauta adalankhulanso ndi Ahazi kudzera mwa mneneri Yesaya kuti upemphe chizindikiro kwa Chauta, Mulungu wako. Chikhale chozama ngati manda kapena chachitali ngati mlengalenga. Koma Ahazi adati, sindidzapempha ndipo sindidzayesa Chauta ayi. Apo Yesaya adati, mumve tsono, inu chidzukulu cha Davide. Kodi sikukukwanirani kutopesa anthu apa mufuna kutopesa ndi Mulungu wanga yemwe? N'chifukwa chake Ambuye omwe adzakupatsani inu chizindikiro. Onani, namwali uja watenga pathupi ndipo adzabala mwana wamwamuna. Mwanayo adzamutcha dzina lake Imanueli. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Elizabeti ali ndi pathupi pa miyezi 6, Mulungu adatuma mngelo Gabrieli ku muzi wina wa ku Galileya dzina lake Nazareti. Adamutuma kwa namwali wina osadziwa mwamuna amene anali atafunsidwa mbeta ndi mwamuna dzina lake Yosefe wa fuko la mfumu Davide. Namwaliyo dzina lake anali Mariya. Mngelo uja adaza kwa iye nati, moni inu amene Mulungu wakukomerani mtima kotheratu, Ambuye ali nanu. Mariya adazizimuka nawo kwambiri mawu amenewa, nayamba kusinkhasinkha kuti kodi moni ameneyu ndi wa mtundu wanji. Mngeloyo adamuwuza kuti, musaope Mariya, Mulungu akukomerani mtima, musatenga pathupi ndipo muzabala mwana wamwamuna. Muzamutcha dzina lake Yesu. Azakhala wamkulu ndipo azatchedwa mwana wa Mulungu wopambana zonse. Ambuye Mulungu azamulonga ufumu wa kholo lake Davide, ndipo azakhala mfumu ya Israeli mpaka muyaya. Ufumu wake sudzatha konse. Koma Mariya adafunsa mngeloyo kuti zimenezi zidzachitika bwanji popeza kuti sindidziwa mwamuna. Mngelo adayankha kuti Mzimu Woyera azakusikirani ndipo mphamvu za Mulungu wamphamvu zonse zidzakuphimbani. N'chifukwa chake mwana wozabadwayo azakhala woyera ndipo azatchedwa mwana wa Mulungu. Onani m'bale wanu uja Elizabeti nayenso akuyembekezera mwana wamwamuna mu ukalamba wake. Anthu amati ngosabala, komabe uno ndi mwezi wake wachisanu ndi chimodzi.
pajatu palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu. Apo Mariya adati, ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramu. Ndipo mngeroyo adamusiya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, leronso Mulungu akufuna kutiyankhula kuzera mukukambirana kwa Mariya ndi mngelo Gabrieli. Mulungu kuyambira kale adaona kuti ife anthu tikusoweka ndithu mpulumutsi. Anaona chamtengo wapatali kuyambira kale kulonjeza ndithu kuti azachitapo kanthu tizapeza mpulumutsi. Ndipo tikuona kuti mwa asikana onse nthawi imene Mulungu anamukomera mtima msungwana ameneyi Mariya, amene anaona mwa iye kuyera mtima. Makamaka Mulungu amayang'ana mtima wa munthu, akamafuna kumusankha munthu amayang'ana mtima wake. Choncho Mulungu tikuona pofuna kukwaniritsa lonjezo limene wakhala kulonjeza kuyambira mchipangano chakale kuzera mwa aprofeti. Lero tikuona kuti Mulungu waona ndithu kuti zimene zikwaniritsidwe mwa amayi Mariya. Ndipo akutuma mngelo Gabrieli kumuzi wina wa ku Galileya dzina lake Nazareti. Ndipo kumeneko akumutuma kwa namwali ameneyi amene ndi osadziwa mwamuna, amene anali atangofunsidwa kumene mbeta ndi mwamuna dzina lake Yosefu. Ndipo anamufikira ndi kumuwuza kuti, moni inu amene Mulungu akukomerani mtima kotheratu, Ambuye ali nanu. Tikumva kuti amayi Mariya atalandira moni umenewu anazizimuka nawo kwambiri. Ndipo anayamba kusinkhasinkha kuti kodi moni umenewu ndi wa mtundu wanji. Apa pali zoti tiphunzirepo ndithu kuzizimuka kwa amayi Mariya kumoni umene unachokera kwa mngelo Gabrieli. Ndi chinthu choti tiyenereka sinkhe ndithu. Ifeyo pali zinthu zina zimene zimabwera zimene sitimaziyembekezera pa moyo wathu. Mwina kutheka amayi oti mwina kusukulu sitinapiteko, kapena kuti mwina maphunziro sitinapite nawo patali, oti ona kumanena kuti uja ndi wachimisi, oti si wachitaoni. Koma kuzapezeka kuti mwina mamuna amene akubwera kuzatikwatira kapena kutifunsira ife ukhala mamuna ujaona kuti anapita ku sukulu mapepala osali nawo, kodi timayamba tazizimuka nazo zimenezi. Amayi Mariya akutiphunzitsa kuti ndi bwino nthawi ina zinthu zimene zabwera zomwe sitimaziyembekezera nkomwe tizitha kuzizimuka nazo. Ambiri mwa ife timangozitenga zinthu mwachizolowezi kuti iya ndiye kuti ndine wokongola, ndiye kuti ine ndiwopambana anthu onse, kenanso mwina chifukwa cha chimene chocho titalandira zotero choncho, madalitso otero choncho, zaulere zotero choncho, nkuyamba kunyadanso. Ndiye kuti mwina aliyense nkuchita kumva kuti koma apadi amayi wandiye atifikapo. Kunyada kwenikweni ndithu kuzikuza chifukwa choti talandira madalitso ena ake oti sitimayembekezera. Kwa amayi Mariya kuzizimuka nawo kwambiri, ndipo akunena kuti kuti zimene zikuchitika bwanji, kuti chikuchitika ndi chani, mpaka mngelo Gabrieli kunena kuti iyayi musaope. Zimene zitu nzoti zapangidwa kale ndi Mulungu mwini wake. Mulungu wakukomerani mtima. Tikhale anthu ozizimuka nawo. Ngakhale chuma chimene tapeza tizikhala kuti ineyo kuzayang'ana ndithu pa glasi pakalilole nkuzayang'ana kuti koma ndinayenera ndalandira chuma ichi ineyo mmene ndikuonekera. Tikalandira chuma chimene chocho tizizimuka nawo, ndipo pozizimuka apacha pazatipangisa kukhala anthu ozichepesa. Ndipo tizadziwa kuti izi sizinachokere mphamvu yathu koma zachokera mu mphamvu ya Mulungu mwini wake. Amayi Mariya atalandira uthenga umenewu, chifukwa choti anazizimuka nawo anasandukabe munthu ozichepesa mpaka kumakonza ulendo okayendera msuweni wawo Elizabeti. Tikanakhala ena ife kuti sitinazizimuke nazo kapena tangotenga kuti basi sibweziso ni kuti ndizizuze ndiyende pansi ndipite kwa msuweni wanga Elizabeti. Chifukwa chane chozizuzira bwanji nditamangu basi panopa ndiye kuti basi tangana galimoto ya mpanda denga mumayenda mmene momo aliyense kumamuweva kuti inetu ndili pano ndalandira madalitso oti nonse amene simunalandirepo. Koma amayi Mariya akuzizimuka nawo moni amene akuzizimuka nawo
mawu amene ochokera kwa Mulungu kuti chikundichitikira ndi chani. Ndipo atawuzidwa kuti musaope Mariya, Mulungu akukomerani mtima, muzatenga pathupi ndipo muzabala mwana wamwamuna, muzamutcha dzina lake Yesu. Azakhala wamkulu. Kungomva kokhako kuti azakhala wamkulu ndiye kuti ifeyo tikakhala anthu ozikweza kwambiri, koma amayi Mariya sanazikweze nkomwe. Anasinkhasinkha zaulere zimene Mulungu anawabwereserazi, anazisinkhasinkha kenaka anayamba kumatani kufuna kuti amvese bwinobwino kuti chikuchitika ndi chani. Chinthuso cha mtengo wapatali chimene amayi Mariya angatiphunzitse siku la lero ndi chikhulupiriro chawo. Mngelo Gabrieli atawalongosolera chifukwa anafunsa kuti zimenezi zizachitika bwanji popeza sindizi wamwamuna. Mngeloyo adayamba kulongosola kuti Mzimu Woyera azakusikirani ndipo mphamvu za Mulungu opambana zonse zizakuphimbani. Chifukwa chake mwana wozabadwa azakhala woyera ndipo azatchedwa mwana wa Mulungu. Akuyerekezanso ndi zimene zinachitikira suweni wake Elizabeth kuti pa ukalamba wawo nawonso akuyembekeza mwana. Ndipo amayi Mariya atalongosoledwa bwinobwino sanafune kugwiritsa ntchito nzeru zawo kwambiri, anangogwiritsa ntchito chikhulupiriro. Ndipo ananena kuti ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Amene ndi amene timamutchula kuti fiat, kuti yes to God. Kuzipereka okha amayi Mariya mwa ufulu wawo ku chinthu chomwe sakuchimvesa komwe. Ndipo mngelo akupereka, atafotokoza bwinobwino amayi Mariya akupereka timati consent yawo, sonza kuti kuvomereza kuti zindichitikire monga mwanenera. Kunena kuti ndine mtumiki, tanthauza kunena kuti monga mmene anthu timatenga mpeni nkugwisa ntchito podula masamba, momwemonso amayi Mariya anatenga kuti mmene mpeni umagwisidwa ntchito ukadulidwa masamba umatha kuponyedwa pena paliponse. Mwini wa mpeni uja sanenaso kuti ndikausiye mukabati, kapena mpeni sosunira kuti mukandisunge mukabati, kapena mukandisekere mwakuti. Ukaponyedwa apo mpeni umaunkhala pamenepo mpaka mwini wake wa mpeni usiku inaso atatenga pamene paja, pamene anauponya paja ndikuduliranso masamba ena. Kuvomereza kutumikira Mulungu, kukhala mtumiki. Ifeyonso Mulungu amatiyitana munjira zosiyana-siyana, monga amatidalisanso munjira zosiyana-siyana, amatipatsanso zaulere zosiyana-siyana monga anampasira amayi Mariya. Ifeyo madaliso amene tinalandira kuyitanidwa kumene kunayitanidwa ife, timazindikira kuti Mulungu ayenereka atigwiritse ntchito ifeyo, atigwiritse ntchito monga afunira. Nthawi zambiri timafuna kuti Mulungu achite kufuna kwathu, osati kuti Mulunguyo achite kufuna kwake. Amayi Mariya tikuonapo apa kuzizimuka kuja kozichepesa. Tikanakhala ena ife bwezi pano basi ndiye kuti titayitana anthu kuti bwerani muzaoneza ndichitikira. Kuyambira lero muzindipasa ulemu chifukwa ndikhala mayi wa mpulumusi. Kuyambira lero muzindigwadira ndiye kuti bwezi tapita m'maucheni m'misikamu makangotola tomato wine yake, makangotola anyezo wine yake, ponena kupofusidwa mana kuti ndinetu mayi wa mpulumusi. Ndalandiratu moni wa mtengo wapatali kuti ndikhala mayi wa mpulumusi, muzindipasa ulemu. Bwezi kumazi timtaonkhalapo nkutenga mapero ambiri 20 kuti anthu atijikire mazife tilikhale apa tinyamulirenso ku nyumba. Nanji anthu kunja kuno timapanga matama, mwana athu ali mtawuni akungokolopa mu toilet, koma ndikumanena mwina kaya kumpingo kuja kuti ngati musandipase ulemu mwananga ali ku tawuni sindimakuthandiza ndo akanditumiza chithandizo. Matama eni amayi Mariya sanapange matama, koma angozitenga iwo ngati kapolo wa Ambuye kuti agwiritsidwe ntchito. Tikhale anthu ovomereza kuti pamene tasankhidwa ndi Mulungu kuti titumikire, titenge chimenecho kuti ndife antchito chabe, ngati mpeni chabe umene uyeneka kungodulidwa masamba, pena paliponso pamene ungaponyedwe ndi pomwepo, koma siku ndi siku tivomere kugwiritsidwa ntchito ndi Mulungu, ndipo tizinena yes ngati mmene ananenera amayi Mariya. Nali ndine m'bale wanu Father Chilolo, mwakoma nonse.